21 tau a Moari Stafford e whakangungu ana, e ārahi ana i ētahi o ngā kaikawe kōrero rongonui o te ao pāpāho Māori, nō rātou e ako tonu ana me pēhea. He tangata hūmārie nō Kāwhia Moana i te rohe o Tainui, ko ia te rangatira whakahaere i te karere i ngā wā o mua. Ko tōna whanaunga, a Hone Edwards, te tangata i pātōtō i te pokohiwi kia uru mai a Stafford ki konei mahi ai. Anei rā te pūrongo a Rīpeka Timutimu. E whakatā ana a Moari Stafford i tōna ritaeatanga, engari he nui āna mahi i te karere mō ngā tau 20 neke atu. O ēnei whenua, kāore anō kia tutuki aua whakarite. He wā roa tēnā mō tō tātou reo, kia pāohotia ki runga ki te reo pouaka, ki runga i te reo tātaki, ā, te reo tātaki o Aotearoa. Ā, he taonga i tohea e, e ngā tūpuna kia whakamanahia te reo Māori, he taonga i, i, i pakangahia e te, e te ao, e te ao Māori, kia eke ki tōna taumata. I tōna wā, koia te tangata i tuwhera i ngā tatau o te ao pāpāho ki te hunga pēnei i a Julian Wilcox, Mihingārangi Forbes, rātou ko Bailey Mackie. Well, i a, i ahau e noho ana i te taha e uiui ana i a Bailey, ka mōhio tonu au, ā, he tangata tēnei e, e, e kaikā ana ki te uru mai, otīā, i a ia te reo Māori, ehara i te reo pihikete noa nei, um, He tangata māia, he waha kakama. Nā, he taonga katoa ēnā e āhei ai te tangata ki te uru atu. E ai ki a Stafford, kāre he kaupapa tū atu i te reo Māori. Ki ngā wawata korōke e tāria ana e Ngāti Porou. Engari i ētahi wā he uaua ki te kawea te taonga o te reo ki te ao. Ia rangi, ia rangi, ia rangi koinā te, te, te āhuatanga. Ehara anake i waenganui i a mātou me, me tauiwi mā, o te reo tātaki o Aotearoa, engari o te hunga, o te, o te hunga rāwaho, te hunga e mātakitaki mai ana i, i te, i a Te Karere, i te wāhanga o te reo tātaki o Aotearoa. Rongo kau ana rātou i te reo Māori e kōrerotia ana, ko, tī, ko tīmata ngā, ngā whakangutungutu a te iwi, Kare matatau ki te reo Māori, me te kī, he aha te mahi o, o tēnei reo rerekē i runga i tā mātou reo tātaki, o i runga i tā mātou pouaka whakaata. Heoi, e ai ki a ia, me whawhai tonu te reanga hou o Te Karere mō Ngāi Tātou. He pai te noho i raro i raro i te maru o te reo tātaki. I te mea, ko te reo tātaki e kite whānuitia ana puta noa i te motu. Ki te wehe mai tātou, ka taka iho te maha o te tangata e mātakitaki mai ana. Nō reira noho tonu ki roto i te reo tātaki o Aotearoa. Kei te wā, ma te wā tēnā e tohu. Mēnā ka pakari ake tātou i roto i tēnei ao, ka aha rānei. Engari ki a au, noho tonu ki konā. E tūmanako ana ia ka haere tonu ngā mahi a Te Karere hei ngā rā ki tua. Ko Moari Stafford tēnei atu i Tāmaki Makaurau mō Te Karere.